Hah? Iyo, tunggu. Entah. Mundur. Mundur. Lah, tu, tu, ya. Mundur, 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 mundur. Lah. Mama, aku jatuh lah. Dah, eh. Jatuh. Lambat lah. Apa? Bukan cek lai, oh, kicau iko dah. Ah, tu nak tahu urang tukang tulang yang cek lai tu, Bu. Angkak kaki ibu tu. Kira itu. Tak, ke rumah siapa? Rumah si R. Ya. Ketiga rumah apa? Kan orang duduk, lalu aja. Awas jatuh. Cekek kami bunga. Mama, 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 baju, baju, baju. Hai guys, mama sedang memotong video. Iya guys. Bagus tak guys? Dalam perjalanan menuju jalan guys. Menuju Batang Ai. Bajaleh simin. Tayis pisang se lah, urang lah sore ni, ha, jauah apo, kateh mari, sore. Pisang se lah. Pisang se lah. Awak lah sore hari. Oke. Batang Ai ateh pisang. Tahu Batang Ai ateh pisang? Anak ko tenggelam-tenggelam je kecek ni. Kan ada mamak lah tenggelam-tenggelam ni. Ya, betul. Ada baju lah, baju. Baju ah? Hah? Iya, mereka mau jangan nyebur. Oh, dia mau angkat baju. Mama, mereka Oh, baju amak. Hari apa dia adanya balik ibu le, Mada? Barangkali le cik ibu tu. Ya, iya bisa ko. Lo barangkali ado cabiak. Cuman apo tu ribuan lah, karena itu, Pak. Ya. Sapa? Oh, suok, suok nak. Sapade, bawang merah. Ya, suok. Ya, bawang. Cakua. Cakua, langkue, sapade. Buah palo. Buah palo, tampek, anu. Tu digiliang, diapoan ka kaki ibu tu. Anu, mau ka dikapekan pakai kain, maksudnyo. Itu macah darah, mah. Ndak lo rutin bagi apo tu, tinjo. Ndak macam-macam darah tu. Buah palo sabanta bagi. Ibu ingin capek cegak sajo kaki. Oh, itu tadi. Hah? Makan. Hah? Mau sholat. Iyo dah. Apo? Rumah ganti. Kita tempat sholat sini masjid. Di mana tempat rumahnya? Lambeknyo lah kan. Iyo, lambek kan, lambek ibu tu. Ado puluah. Lambek bani tambek urang. Iko 20 kesempatan, pas 20. Karena mah, mereka jatuh apa ya? Pacah. Ndak bisa pakai. Pacah. Beko ni pas masuk ke sini, ndak pakai masker. Ndak pakai doh, siko ndak sampai wisata. Dia mau nanti, dia masih sini ya. Apa? Apa? Eh, ibu tunggu je masih sini deh. Hah? Ibu tunggu je masih sini deh. Ah, lama itu. Ya, mengai dah cakap pai ke mana? Nama nurun lo tu malam ni. Hah? Tibo oto je. Indak, bia ado nian ko. Eh, nu oto di ateh tu nyo. Yo. Oto di ateh tu sajo. Eh, ini yang ka turun ka bawah, yo. Yo, itulah. Bia ado nian ko, anak air lah. Cubo yang ngawan anak urang tu mandi, yo. Cemi mah. Urang mah. Ndak bisa pakai ban, ban mandi se tapi-tapi, Bang. Di tapi-tapi tu se kalau pakai ban tu kau yang tenggelam. Main-main tu tapi-tapi tu se, cek urang. Main aia se tapi-tapi tu. Ndak usah main tapi anti yang dalam tu. Macam ni ya, buahnya. Kalian susah bana dikecek. Nama dulu se kecek. Taruih, Bu, ni. Bantah ai. Ni. Ah. Taruih, Bu. Hah? Taruih, Bu, tingga siko. Ndak usah lah, pai se lah. Payah marepot-repotan urang. Ibu, iyo. Urang tu tayo indak lai. Ini tipe ni ndak suko marepot-repotan urang tu, Bu. Beko urang tu, tapi awak yo ndak apo. Ini apo lo? Yo. Di situ lai taduah itu. Tapi parkir tu taduah yang pohon-pohon belakang. Ba tu. Ba, ingetan jalan mah. Baik. Tapi lah kalua udah tu. Baik, bisa. Bisa isi, ya. Baik. Tadi lu pacah kapalo. Cuma pacah rumah. Jadi, Pak, pernah terjadi tsunami, nah, dah. Eh, banjir. Yo, tsunami tu. Pokok ado banjir bandang, yo. Ah, yo. Yo. Ah, hampir hancur jembatan ni, nah, dah. Yo, yo. Kalian HP ka HP, kan tapi baterai dalam main HP, yo. Entahlah. Bunda, bunda, malam si Bon-Bon tu. Yo, ambiak lah ban tu, yo. Tak minyak. Aku mau bobok. Tu iko nyo bawa kan dari arus itu. Oh, tapi ada apa? Kalau ndak kan main-main tapi tu, saya main. Dia bawa kan kami. Iyo, mako ndak usah pakai ban. Pakai ban. Main se aia tu situ je urang. Kalian sok-sok lo. Kau jangan kecek urang tu. Main se lah aia lah, basah kalian lah, main lah sampai panek, main, main lah. Ndak usah pakai ban lah, beko tibo tapi yang dalam tu ko. Nyo bawa ka arus ka arah dalam tu. Kanan kami? Kiri. Kiri. Kanan bisa nyo. Kiri lah. Kiri ya, jadi beko pulang wak lewat kanan se lai, lewat taruih se ka siko lai. Pulang wak lewat siko, beko tibo lai. Ndak muta-muta apo doh. Kalian banyak sih. Elok kanan lah. Ciek elok siko kanan ni. Yo, tak ikut jalan tu sajo. Iyo. Tak jalan itu, yo, kalau apa lah. Ini ke jalan aspal tu sajo. Lah, rancak ibu lah. Kita tapi ikan aja lah. Sakali ko, salah rancak jalan sakali ko. Tapi yang aku bermotor. Lagi makan nasi. Kabun durian sipik lagi. Ini lah. Inyo saketek-ketek baru, amak kari, mak mici tu. Ilalang kadang-kadang. Baru inyo surang dapek. Sini dia, bola ya, bukan tu kan, mata cik ini. Itu cik. Nah, tentu sini. Hah? Untuak baranang? Batanyo untuak a lai. Ndak ado iko doh. Untuak baranang ko, jadi pelampung. Waduh. Ada. Ah, ada piring pelampung. Piring makan lah. Dia tanyo lai untuak a lai. Oh, untuk sifat itu masih Tapi salah di pelampung, bukan ayam. Yang apa yang tu, Bang? Apa ayam? Aduh, ayo, Bang. Ini mas. Oh. Kato pelampung, eh. Kato pilihan lah. Ka kiri ko, Pak, kampung ko mah. Tengah ruang lah. Main tu si Silas. Iyo. Ko main tu Silas. Itu tengah ruang. Itu tengah ruang siko. Main tu Silas ini. Tando beko. Ko ado lapau sabalah kiri, awak sabalah lapau tu baranti. Ya. Iya. Apa ini tu? Itu lewat bala-bala. Ini kan kecil lah. Salah. Udah. Dulu payah kami. Oke lah, dari waktu zaman Balando lagi. Ah, jadi mah. Cuba yuk, ah. Tanah liek, tanah liek. Ah, tengok tak? Anak kecil bisa manjek yang tinggi-tinggi. Amat ni bisa. Mari, Boy. Sama mobil. Jalan banyak, mah. Rancak jalan, Boy. Butai tinggi warna. Rancak. Rancak. Jalan lah, aspal. Jalan lah, rancak. Alah. Dulu urang ambiak kayu payah. Ado barang aia. Dulu mah aspal, nah, nah. Batu-batu susah ya naik. Eh, mamak, nah, nah. Mak ayah. Oh, ayah. Masih kita. Nah. Mana truk tu dah?